¿Sabías que existe más de un tipo de bruxismo y que no todo pasa mientras estás durmiendo? El más común, el más famoso, es el bruxismo nocturno. Apretás o refregás los dientes mientras dormís. Pero ojo, que hay otro que pasa a plena luz del día. El bruxismo diurno, sí, ese hábito de apretar los dientes cuando estás estresado, concentrado, ansioso. Y lo peor es que no te das cuenta hasta que duele o que tus dientes ya están desgastados. Te pregunto ahora mismo. ¿Estás apretando los dientes? Si dijiste que sí, ya tenés una pista. Guardá este reel y observate durante el día, compartilo con ese amigo que vive contracturado y tus dientes y sus dientes te lo van a agradecer.